Kasanga sembahing ulun. Dibi pantuning tulah pangidi. Ratu, dados aksi sembah subaktin ganging Ida Rarung, mangda wénten geni alpakon. Apa ana swaja karya? Yan kabilih kakak, nista kakena ring ulun. Ratu, menawi wénten karya, yén kapatut, durus-durus nikayang, Ratu. Aduh, ngadeg-ngadeg bangin baru. Aduh, bangun, bangun, sampun palugra, Ida. Mangké, rengah kena, jadi kuningan Ida. Lalu? Nah, tapi kalau menang, pergi pulang, pernikahan Ida Betari Dawung Liang. Lalu, wanas tapa sira ibu nganika? Peteng kuat. Awan. Mental, lecet. Surat Sewala Patra katulak dening Prabu Belanda. Santukan kang lamaran Ida Hyang. Ida niki Ratna Mangali. Katulakan antuk Sang Prabu Erlangga. Lengah perang sira ibu nganika. Aduh, kita pinaka duta. Apan kita? Oh, nganggo kajegegang. Nah, nah. Bomo kita. Rumujung lan andang rilampah sira rianu matek mani. Kadi ampun apa pamida warahang marep ring pamida. Sigit, anu dong ngiring ya, Ibu. Ratu, ngiringang pisan, pisan duwé dané Luh Rarung. Kéwala manunggal, Ira Rarung mamuit mangkin. Lumampaha kita rahitané mangkin. Ibunda panganten maring pamasudan. Sakajut. Gelis dokter, ané catus patus masana. Saget ajahan ka jalan iluhé. Lepas tinggi di perempatan agungé, jalan menuju ke sentral. Lah, ya indah nika, Kakang. Mangda kénkén lo. Adat ing kéné ati, lampah ya Ki Patih Madri. Nah, dini bantosan ka jalan Ki Patih Madri, salautang lo. Digelis. Ya. Mas. Mama. Ya. Aduh. Suksma. Déwa Ratu Agung. Suka wirya, umah angin ngangguk, begitu keras yang déwék lamunang alih jani dikit. Sing makradu, sing ada lén, olih titiang lantas titiang aturang ayah. Niki ring pamungkasnyané wanyaran timak. Bengong kadi rasa, bengong kadi rasa anaké buka titiang. Nyingakin Ida Dané né. Pedampiak, tegak. Mapané, Bu. Cihna bakti Ida Dané sareng Ida sesuunan sané mlingga-mlinggih riki. Mapan iraga maagama Hindu lah ané madan panca yadnya. Apa ento panca yadnya? Panca pinaka lima, yadnya pinaka korban suci tulus ikhlas. Ada lantas bagian-bagian panca yadnya. Nomor besik déwa yadnya. Nomor dua pitra yadnya. Nomor telu resi yadnya. Nomor empat manusa yadnya. Né paling sidori buta yadnya. Sané mawinan iraga sing dadi ngelén-ngelén, iraga maagama Hindu lah ané madan kewajiban. Iya. Déwa Ratu. Bes liu titiang mamunyi, bes liu titiang tur bengong kadi rasa Ida Dané nyingak. Sakéwala ten surut subaktin titiang ayah iki. Pang semangat titiang ayah, titiang nunas tepuk tangan iki. Déwa Ratu. Pang kéné, Bu, pang kéné, Bu. Sap sajan titiang ngelah swadarman, titiang ngelah kewajiban. Dados parek iriki ring jagat Kediri Ratu. Ngiring lantas padéwékan titiang. Sapamargan Ida Betara Déwa Agung. Segera titiang. Pang ten titiang kekeneng Cakra Bawa. Sané maparak Sri Aji Erlangga. Yén raos titiang antuk kawibawan Idané, ten ada ané ngidang nyandat pati. Pang sing ja padidi ngemel-mel ngelah adi madan Ketut Kartala, dija ya lakuni. Tut Kartala cai, Tut. Cang Beli, cang Beli, cang Beli. Tut, kusuang di banci, Tut. Nah, Beli, masih déwék, Beli. Nggak apa-apa. Sikut Dwara Jatija. Duh, ci paling-paling ngalih sikut, Tut. Ya awak ci. Ya awak Beli. Pada suba ngisi sikut. Dia awaké pada maisi. Méh, liang atin Beli, Tut. Ngelah adi buka cai. Angani dadi mamik-amikan. Aduh. Engké. Ini ada ulang nih, sorry, sorry. Dah berapa, Tut? Oh iya, dah biar. Ulang lagi. Dah. Nih, terus kan tukang tenang panel nih. Aja panel orang, nak. Ci sing bisa ngalih angsel. Cara ngaba montor pasuan. Engkén ngaba montor pasuan? Ngot, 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 ngot. Ada. Ngot, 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 gitu bungut sini. Pas, kuring angsel jepok, terus jangan. Nah, dapat tuh. Tangani kasih. Mamik-amikan. Langsung, terus. Tepuk tangan, rumput, dumun untuk ikan gong duéné, wih, luar atu. Semangat itu tadi nih, ayah. Ceplok, wih. Wih, nih, mana? Penonton, ramé sajan, Beli. Ramé sajan. Tepuk tangan, mulai semeton. Betul, Beli. Engkén, engkén, Dut. Ya, dulu ya, ngaten, jangan ngayah dini, banyak-banyak. Saja, Dut. Engkén, yang sini, Dut. Mara cakap ini, bos, sapa-sapa aja ibu-ibu PKK. Engkén, punya apa nih, engkén? Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ah, oke, tuh, cang sapa ini? Terus, engkén? Ore ini cang lega, bah, oh, cang lega. Teh, jajajo. Oh. Wih. Gede-gede. Jit, ramang sini, tuh. Meh. Dewa Ratu, jit, ramang sini, tinggal. Ah. Nu bajang-bajang panas itu, Lé. Oh, luas, luas itu. Iya, sadar. Bajang-bajang. Ngelah sing ning bang bajang-bajang. Ngelah. Gendeng, gendeng sini, Dut. Gendeng cang, nih. Gendeng malu gendeng. Hah? Gendeng, Dut. Tahu kali bajang-bajang. Ini kan ada cang, nih. Iya, tadi, Dut. Ning ini kena. Nah. Untuk bajang-bajang. Nah. Bang, udah sekarang gambar mulai ini. Dut, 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 Dut. Gitu ya. Nih, kan saya udah gambar. Saya kan mungkin ya. Ah, oh, Pak Alek, oh. Nih, Pak Alek udah bagus tuh. Tulis, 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 Pak Dede, oh. Enggak, enggak. Bagio saja kenyang. Apa orang dia? Bagio. Awas minum pagi sisinya, eh. Ampura, nah. Oh, gini nih. Gini, gini, Dut, gini, Dut. Gadang-gadang buah boniné, kadis blatuk lai papejaten. Bajang-bajang cara janiné, suud masuk ngalahin nganten. Ini, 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 ini. Gadang-gadang cara janiné, kedis blatuk lai pepejaten. Bajang-bajang. Suud ya, suud ngantén. Nih, ayo, Bli. Bli lanjut, Bli. Nah, Bli, ayo, Bli kan apa? Cang sing nawang apa. Gadang-gadang buah koniné. Wéh, coba dong. Dan meli ke désa tu. Bajang-bajang cara janiné. Suud ngantén nagih mah. Apa orang itu? Makané sing lanjut nih. Wéh, yang jaro jatah ini. Itu. Jadi, memang cek kabur kan, cek. Oh, gitu nih. Nah, ini gini, Dut. Mapan beli kelawanin cai. Madan, madan dini mamarep kan. Di jagat Kediri Raja. Ngiring lantas sapamargan Ida Betara Dwagung, Dut. Nah, inggih, maksud déwék, Bli. Wéh, yén kéné nuk tidak kalah, lagi nanti lu. Jalan, Bli. Yang lapis nih. Anih mamecang lugra titiang Ratu Dwagung, titiang para kenduéné sampun siaga pacang nabdab pikayun Palungguh Cokor. Inggih, durusang medal, Ratu Dwagung. Mik jip lagi tahu, eh. Mik jip lagi. Oh, baru tahu. Mik, Déwa Ratu Dwagung. Wong kadi rasa anaké utama. Mireng pawecananipun yén suba ida ané madan bal. Yes, Dut. Wis saja belah nih, Rak. Sakéwala ida mula mayasang ané madan swadarma ini di jagat. Apa kanti ring negara tur Mas Risti Bakti? Sing surut-surut matur bakti. Gak ada jalan. Nang kamu tahu. Aja orang ini. Aku terkeliang sepuh, onyak, umur tempur, dengan Ratu Dwagung. Apa pun itu, ring sastra lan agama, tur sastra sareng resti. Don surut, itu mabuk jagat, membangun dengan wong-wong itu. Itu nih kawan-kawan itu. Ayo, meraris, Ratu Dwagung, meraris. Nah, nika celaka. Titiang Ratu Déwagung. Adan wingking poingan nika. Angin titiang sering pamargan Ratu Déwagung. Aduh, jalan deh. Tangkil antuk titiang sareng adin titiang. Inggih, Jero Sang Mawacana. Mapan napi sané wénten kawecenengan? Inggih, yén kapilih kakak, inggih terus. Nah, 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 cakep. Bila sudah hati saya daya. Pedang kayun paling ucap dari Déwa. Madeg pantai Kediri Raja. Itu tadi pedang jagat tadi Kediri Raja ni. Dados pedang jagat Kediri tu. Di jagat Kediri Raja. Dina jireng rah, sini witekatni, Maha Wirasa, ayo. Kasumung antuk prawira prawira, patih sanga patih, patih. Dadia. Sapunapi Ratu Déwagung? Dahating duhita. Orang sesinsut ayu ayu cokori dewa. Sawetning jagat Kediri Raja, katibening jeneng. Meh, Déwa Ratu Dot, sebet kadi rasa anaké ningeh, ningeh penjagaan di Kediri Raja, kena Kediri. Déwa Ratu Dot. Mangki ana patih mati, wus kautus teka, mami. Semalih kautus antuk dané Diana Patih Madri. Wangsulakena, panglamare ané nira. Semua nolak panglamar nira. Semua nolak panglamar nira. Saja ni orang. Kecaya. Weh, ini apa ni? Ini, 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 tunggu, tunggu. Weh, jangan, jangan ni. Menawi ana wong yang ada kena. Sampun napi Ratu Déwagung? Lah, kita awasa kena. Pangiang titiang sareng ati titiang sami natas. Ing menanang ate akena, aneka datuan. Becik palungguh Cokor I Déwa malungguh ring puri. Pangiang titiang sami natas. Dalam dulu, sudah. Déwa Ratu Agung. Bengong aku berpikiran. Niki ngayah ring Banjar Tengah. Banjar Tengah utawi Banjar Seranten. Napi sané ngranayang titiang seneng ngayah riki? Tuni mara teka titiang lakar mapayas, tiang parkir motor, sanggra titiang kerja jalan. Om Swastiastu, Jero Pragina. Oh. Kéto yén sanggra kén pati jalan. Disubané titiang parkir motor, banjur titiang mapayas. Yén tiang sanggra tekén panitia. Om Swastiastu, Jero Pragina. Yén kéto ya. Panitia apa? Tepuk tangan, teman. Semangat luar biasa niki. Di Disubané titiang upayas. Yén titiang sanglod kén PKK. Swastiastu. Yén tiang kénten. Baru titiang muka upayas ke. Teko PKK merero. Jigi, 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 jigi. Oh. Né besikan. Ngaba gelas. Awané berak. Oh. Né nomor dua. Ngaba termos. Bangkiangé cenik jit lamun gebah. Ané nomor telu. Wéh. Niki sampun tiang bengong ané nomor telu.